Naimbag nga sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runaan adamdamag diti PTV Cordillera. Aging gaitado pa ilang dagiti saan nga umanamong itipan nakasukat dagiti tradisyonal a jeep iti sidong ti Public Transportation Modernization Program. Nupay kasain madumad dagiti mangpaspasukat kadagiti daan aluganda iti modern jeep iti baet a suspendido ti period to substitute. Daduma detalye ipaay ni Adrian Fulgar. Di kaagad pagpalit ng sasakyan. Yung sinasabi po nating route rationalization. Importante po sa amin yon. Which is, yun po sana ang hinihiling namin nung una pa na implementasyon ng Public Transport Modernization Program. Pag-aralan muna, kailangan nandun muna ang local public transport road plan ng bawat lungsod. Dayta, tikid daw ti grupo ti transport cooperatives kan korporasyon iti Baguio City iti ininot apan naka-implementar ti Public Transport Modernization Program. Isuda dagiti addaanan iti moderno a jeep a pabor a masukatanan dagiti tradisyonal a pagluganan. Nagpirmada iti Joint Statement Agreement amang pagpabor iti programa. We, the Kaaruba Transport Service Cooperative, strongly supports the Public Transportation Modernization Program, which aim to provide safer, more efficient, and reliable transportation services to our community. Iti datos iti LTFRB car, 172 units a modernized jeep iti agrikrikus iti Baguio City. Baet a 1,372 met dagiti traditional jeepneys a kasapulan a mamodernize. Sigun kan Manong Denver, 5 taon ang agmanmaneho iti modernized jeep, dakkel at tulong daytoy tapno maipaay na ti kasapulan di pamilya na, gaputa umdas ti matmatgadan na. Kinuna na awalugasot a pisos ti more urnong na tunggal aldaw kan libre ti panagbayad dagiti korporasyon iti binipiso da. Mas pabor sa aming driver sir kasi ang sweldoan namin araw-arawan po. Tapos may mga benefits workmate tulad ng SSS, PhilHealth na nakukuha po sa aming korporasyon. Natutustusan naman po yung pang-araw-araw na kailangan sa pamilya. Kabayatan na, impaksamat ni Rolando, driver ti tradisyonal a jeep ti paksapnanda. Iti kanito ang masukatan ti jeep nga iman maneho da iti moderno alugan. Dapat kumasarahan, tilang mabaling kumandita, renovation lang tilugan kumadapat. Tadag ito yung traditional tayon, ang arumbang nga masukatan kumata. Patay dagito yun eh. Anya dato eh, kahit nga sawan dagiti tilugan tayo kami ka iso nga tinakariingan tayo, iso nga dapat kumanga nga mapukaw. No, kaya ramitin kumati gobyerno tayo, no, kasi nga hanga pumasati quality nan, mabaling nga hanga marisro. Tano mapilitan yung operator nga ipaayos niya lugar, papintasin na ulit. As in, hanga kakasim mo dagiti individual mo operator. Kabayatan na, tinagiragsak ti LTFRB ti kaado dagiti units a masuksukatan iti baet a suspendido ti period substitute kadagiti daan a units. May natatanggap pa rin po ang office na mga petition for dropping and substitution. Ibig sabihin, kahit na suspended ang period to substitute, may mga TSE po tayo na nagsasubstitute pa rin. Ibig sabihin, willing pa rin sila na mag-modernize. Adrian Fulgar, para ti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti sabali adamag impasigurado ti Baguio Water District nga adadag iti nakalatag a pamayan ti opisina tapno saan ang mapasaran iti Baguio City ti kinakurang iti supply ti danom iti kanito a nakaro ti epekto ti dry season iti lokalidad. Nupay iti patapata ti opisina umdas ti supply ti danom kadagiti masungad a bulan gaputa nakasaganan dagiti reserba a maaramat kas iti Bosol Watershed Reservoir. Naipasigurado ng runa iti Central Business District ti kinabastante ti supply inton Abril aging inton Hunyo. Kabayatan na nagduduma a proyekto ti iluplupas ita ti bawadi kas iti panagnayon da iti generator set tapno agtultuloy ti supply ti danom uray maadan iti power interruption. Nagpalagip mo ti opisina asumarungkar wenno ag message dagiti consumer iti bawadi no makapaspasarda iti problema may papan iti supply ti danom. Pero ngayon wala naman po mga last year. Yung isang linggo lang pong hindi dumating yung tubig ganyan. Yung nag-order po kami ng tubig sa yung nag-deliver po. So far naman, medyo compared
compared to or compare from other years, talagang medyo kampante tayo ngayon dahil nga may mga ginawa tayong mga infrastructures, ano? Including yung mga pipeline upsizing natin, extension, may mga ginagawa natin extension para mapatubigan natin yung mga unserved barangays. Dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka ng subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villena, na imbag ngal daw.